Ja vaata, me oleme Tartu maantel Tallinnas kohas nimega Moonwalk Studio. See on koht, kus töötatakse selle kallal, et meid kõiki teatud mõttes hullutada. Hullutada lugudega, meloodiatega, artistidega, hullutada sellega, et me tunneksime millestki rõõmu. Ehk et siin mängitakse meie alateadvusega ja tehakse seda muusikaliste vahenditega. Mul on hea meel, et meid on võtnud siin samas Moonwalk Studios vastu, võiks nii öelda, et Eesti üks kõige paremini toime tulev ja kõige paremini elav produtsent, helilooja ja muusikakirjutaja lugude autor Sven Lõmmus, tervist. Tervist. Ma arvan, et ma ei liialda, kui ma ütlen, et sa oled kindlalt mees, kellel on igasuguste asjade suhtes niivõrd hea nina, et sa tundsid ära ka selle hetke oma nooruses, oma elus, kui sa said aru, et nii, siit tuleb lugu, siit tuleb hit. Tead, tegelikult päris ausalt öeldes võib-olla ei teanud, et kuna ma olin selline suhteliselt boheemlasik punkmuusik nooruses, siis ma nagu väga selliste hittide peale nagu pingsalt ei mõelnud. Aga iseenesest hakkas see asi niimoodi kujunema, et ma nagu oma tööga, oma muusikaga jõudsin kuskile maali ja inimestel hakkas see meeldima. Ja siis juba aegu hiljem mulle pohiti külge tiitlid nagu hitimeister ja pophelilooja ja nii edasi. Peame kihla, et ennem seda, kui sina nii-öelda kivi tiiki viskasid, ei teadnud mitte keegi, mis seal tiigipõhjas on. Ehk et ma räägin praegu Vanilla Ninjast ja veel mitmetest nendest, kes on tänaseks saanud tegelikult nagu nii-öelda mitte Eestist, vaid ka nii-öelda Eestist väljapoole ulatuvate lainete mõjul nagu väga superstaarideks. Ehk et sul on selles mõttes olnud ikka jube hea nina, et sa oled leidnud ja toonud Eesti muusikaturule tohutu hulga uusi artiste. Ja mul on selle üle siiralt hea meel. Tead, selle asja juures on kõige olulisem see, et sa pead ise tunnetama ära selle inimese karisma või sellise temas mingi peidus oleva, see kõlab klisseen, aga selle X-faktori. Et tegelikult see on see kõige olulisem asja juures, et heast välimusest, lauluoskusest üksinda ei piisa, sellega ei tea mitte midagi. Et meil on Eestis väga palju ilusad ja häid lauljad, aga paraku nad ei ole kuskile kaugele jõudnud ja võib-olla ka, ja osaliselt on ka põhjus selles, et neil puudub võib-olla see miski, see mingisugune omapärase kiiks. Ja tegelikult laulmine on selline protsess, mida elu jooksul õpitakse terve elu. Et näiteks samamoodi tuues näiteks Laura Põldvere, kes on selline tütarlaps, et keegi ei kahtle temas, et ta laulda oskab ja et ta viisi peab, aga ta pidevalt arendab ennast, ta pidevalt õpib midagi juurde, et tal on see pidev vajandus enese täiendamise järgi. Ja samamoodi on lauljatega ka. Ma mäletan, kui Vanilla Ninja näiteks, kui me räägime sellest bändist edasi, alustas siis Lenna oli selline vaikne tõruk, kes ei julgenud väga suud lahti teha ja võib-olla laulis end päkki Maarjale, et aga kõik see kulges aja jooksul selliseks ja Lenna hääl muutus aja jooksul, ta kasvas ja hääleliselt ja materjali mõttes nagu täiesti super ja väga vingeks lauljaks. Aga saad sa ausalt öelda, mis siin selle protsessi juures või selle tegevus juures kõige rohkem köidab? Kas sa näed ikkagi tegelikult silmapiiril terendamas nii-öelda, see on otses mõttes pappi ka? See peab tooma sisse, see peab müüma hästi, on see nii? Ja see põhimõte on selles mõttes õige, et kui sa midagi teed, siis tee lõpuni. Et see asja oleks edukas, see võib olla üks edukas mis tahes sanris ja mis tahes laadis, aga see on mingi määral tunnustus selle kohta, et see töö on tehtud korralikult ja see asja on jõudnud inimeste. Sinu kui loojaga rääkides on alati selline, mind on paelunud selline küsimus, kui ma räägin inimesega, kes kirjutab muusikat. Mina nagu võin öelda, et ma olen laste muusikakoolis käinud ja ma kadestan tohutult neid inimesi, kes võtavad nii-öelda noodivihiku kätte, võtavad klaviiri ette ja neil hakkab musja peas kõlama, eks ju. Et ütle mulle täiesti ausalt, kas sinu loominguline protsess näeb nii välja, et sa istud sellise hästi teritatud hariliku pliietsiga klaveri juures ja siis lööd akordi ja paned selle niimoodi akordina noodivihikusse kirja või sul on ikkagi nii, et sa paned mingisuguse masinas klõpp ja arvuti saadab sulle ette, et nüüd tuleb hit, maestro. Kui ma kunagi dirigendiks õppisin kõrgkoolis, siis meil nõuti pidevalt seda, et me peame noodistama asju ja me tegime kõiki diktaate ja harmoonia ülesanded pidevalt, eks pidi nooti kirjutama. Ja ma siiani ei pean ütlema, et ma vihkan noodi kirjutamist. Ma vihkan noodi lugemist ja ma vihkan noodi kirja. Sellepärast, et see on kuidagi, see seab sulle mingid piirid ja sa pead hakkama nii palju mõtlema selle peale, mida sa kirjutad. Mulle seostub see paratamatult sellise kalligraafilise käekirjaga, et ma pean hakkama
kirjutama, selle asemel, et arvutiga trükkida, ma pean ilusa käekirjaga kirjutama, et keegi peale minuga sellest aru saaks. Et põhimõtteliselt, see ei ole küll võibolla korrektne ja täpne vastus, aga see üldiselt on selline, et ma pigem kasutaks tänapäevast võimalust, et arvutiga neid asju salvestada, et ma võin mängida näiteks klaveripartii klaveriga ära ja samas arvuti saab sellest, ütleme, läbi midisignaali aru ja printib mulle täpselt noodi välja nii, kui ma tahan. Et see on palju kiirem, palju mugavam ja ei ole enda pea vajavamist ja ei teki trükkivigu ja muid asju. Nii et üldiselt mulle ei meeldi noodikiri. Sul sellist ambitsiooni pole kunagi tekinud, et kirjutada see on otses mõttes suurele orkestrile? On. On see ambitsioon? Jah. Ja mul on siia maani peas ja mul on olemas isegi kirjutatud päris palju mõtteid selle kohta ja nii-öelda lõike, et teha sellist suurvormilist teost. Nii et ma olen selle vastu huvitunud kogu aeg. Aga see on mastaapne mahukas töö. Ja ma pean ennast tõestama kui klassikaline helilooja, ma pean ennast tõestama kui hoopis teises žanris ja seaks minu jaoks on see väga riskantne, aga ma tahaks seda väga teha, sest see on väga intrigeeriv. Aga ma arvan, et ta isegi realiseerub võibolla pigem selliste nagu tsüklitena, et ta ei ole selline, ütleme, täismõõdus sümfooni, et nagu võibolla ma ei ole veel suuteline ja võibolla veel ka nii-öelda kogematu seda tegema, aga samas sellist mingit lõikude kaupa osasi või mingit tsükleid välja mõtlema, selleks ma olen juba tükk aega ette ennast valmistanud. Tegelikult ma tahaks seda teha ja ma arvan, et ma varsti teen selle ära. Kui palju sul on vaja nii-öelda näljatunde kustutamiseks seda siukest kiirtoitu tarbida? Ehk et ma pean silmas täita reklaamibüroode ja kõik võimalike tellijate soove, et meil tulevad uued krõpsud välja või siin tuli mingi uus õlimüügil, et vihista üks viis valmis. Tegelikult ma olen teinud seda tööd ja mulle meeldib seda tööd teha. Ma tegin rasketel aegel, kui ma... Ma nimetan mõni enda tuntud reklaami. Ma võin rääkida oma kõige viimasest tuntud reklaamist, millest sai tõeline hit. Üks erakond Eestis enne valimisi tegi meie stuudio Moonwalkiga väikse lepingu, väikse diili, et me võiks kasutada, kas nad võivad kasutada ühte meie kuulsat logo, mis praeguseks juba on tuntud. Laura võid kindel olla oma sloganis. Ja nii ta läks ja selles mõttes, et ja eriti selles klaveriga mängitud reklaami klipist, selle, mida teles näiti söögi alle, söögi peale oksendamiseni, on saanud juba oma ette legend, et ma arvan, et see on kõige kuulsam reklaami nagu töö, mida ma olen viimase aja jooksul teinud. Aga sellist niisugust isiksuse kahestumise või niisugust persooni ja kunstniku hinge lõhestumise probleemi sulle teki, et ei, ma pigem jätan selle raha saamata või see, et umbes, et minu poliitilised vaated või kõik see muu ei klapi ja ma ei tee põhimõtteliselt seda. Et teed sa nii-öelda, kui pakutakse tööd, teed sa ära, et sa ei ole pirtsutaja? Ei. Ma ei ole pirtsutaja, ma olen ilmselt need tööd kõik vastu võtnud ja need tööd on väga viisakad olnud, millega minu poole pöördutud. Näiteks nagu Ringvaade saate pea muusikalise tausta tegemine, mida siia maani näidatakse. Siis ma olen teinud ETV hommiku televisiooni, olen teinud pealtnägijale stuudio nii-öelda audiologosid. Need tööd on sellised väga korralikud, viisakad, head tööd, millest nõutakse korraliku kvaliteeti. Sa oled üks meestest, kelle puhul ma ei kahtle, et kui on Eestis liikumas anonüümne kumu selle kohta, et kolm autorit on need, kes teenivad aastas rohkem kui 1 000 000 krooni autoriõigusega, siis sa oled üks nendest, julged sa seda öelda? Ei julge. Ma rääksin Koit Toomega, tema raputab pead, siis ma arvasin, et sina oled järgmine, et äkki sina oled... Ma ei tahaks selles mõttes konkreetselt mingist rahadest ja asjadest rääkida, aga... Elad sa ära. Kas sa võiksid öelda täna seda, Sven, et kui sa nüüd lööksid nii-öelda oma läpaka kinni ja paneksid stuudiaukse lukku, et kui kaua sa ära elaksid selle rahaga, mis sul pangas on? Millal sa uuesti tööle pead hakkama? Ma olen seda mõelnud, et näiteks kui praegu hetkel lõpetada nii-öelda muusikaline töö ja naasta selle töö juurde aasta pärast, siis võib öelda seda, et võib-olla aasta pärast ma pean mingi muu töö võtma, et kiiresti raha saada, et üldse ära elada või vahepeal minema kuskile tööle. Mis sa salata? Ära elab ilusti, aga laiutada siin küll millegi ka ei ole. Sul võime sinu köögipoolel äkki teha väikse ringkäigu, et sa näitad mulle neid aparaate ja masinaid ja seda tuba, kus sul need hitid tulevad. Tuba on siin. Nii, siin istub siis, selle tooli peal istub Sven Rõmus ja mõtleb ja siis keerab tooliga ja... mis hakkab tulema ja tuleb ja tuleb ja hit tulebki. On see umbes nii? Jah, üldiselt küll. Tegelikult on see kõik üks protsess, üks pidev töö. Kui me näitame siin seda pilti, kuidas lugu välja näeb, siis... No aga näita. Nii ja see on nüüd ühe siis loomisel oleva uue loo peal lugu, jah? Täpselt. Me kõik jääme vanaks, on lugu.
loo nimi on . Loome siit , me kõik jääme vanaks . täpselt nii on . väga tark pealkiri . see lugu läheb Keter Jaanile ja see on tegelikult selline duett , et aga . on meessolist juba olemas või ? ei ole , aga lugu iseenesest kõlab selliselt , on selline mahe . selline klassikaline produktsioon natukene , kuna tegemist vist tuleb ka naturaalsete pillidega , nii et kõik hakkab olema naturaalne . Hetkel on siin praegu visanud , nii et siin tegelikult kitarrid on mängitud nii-öelda nagu klahvpilliga sisse ja bass ja muud asjad . aga mis sa ütled sellisele tegelasele , kes näiteks praegu seisab siin sinu selja taga , kuulab ja ütleb , et kuule , oot-oot , ma olen seda lugu kuskil kuulnud , et on see ikka sinu oma või ? no selles mõttes , et niisuguse küsimusele ei oska tihtipeale midagi vastata , sest . aga tuleb sulle ette selliseid asju või ? et iga lugu tegelikult meenutab midagi , et selles mõttes , et noh , ei ole olemas lugu , mis ei meenutaks mingit varasemat laulu või kasvõi oma olemuselt , et näiteks kui mis tahes pop-hitti praegu Ameerikast võrrelda näiteks mingi varasema looga , siis võib seal kohe leida mingeid sarnasusi , et see meenutab seda ja meenutab toda . minu meelest on see normaalne , popmuusika peabki selline olema , et ega see siin midagi nõnda piiratud nootide hulgaga midagi rohkem välja ei mõtle . et kui palju nagu muusikat ja muusikaturgu ja edukust mõjutab niisugused nii-öelda parasjagu turul valitsevad trendid , et millal on ballaadide aeg ja niisuguste polkade ja niisuguse nagu no paratamatult päris palju mõjutavad ikka tegelikult see trendid , seda , mida sa teed , et see on nagu moelooming , et sa pead ikkagi olema selle peavooluga kursis , et kui väga omaette ujud , siis meie paraku Eestis ei dikteeri muusikalisi trende ja seda teevad kas inglased või ameeriklased , eks ju nagu . aga millest see tuleb , et Eestis tegutsevad heliloojad , muusikaloojad , noh , kes kõik on rahva poolt ja oma kuulajate poolt armastatud , ometigi nii-öelda väidetavalt omavahel ei suhtle ja sellest on tingitud niisugune Eesti muusikaturu suhteliselt selline noh , nii-öelda väiksus , nagu me räägime . ja ma usun , et eks see on ka muul elualal ja kunstialal Eestis nii , et võib-olla see on ka mingisuguse sellise põhjamaise mentaliteedi küsimus , et või ma ei oska öelda , aga näiteks rootslased on tänu oma sellest popmuusikasse investeerimisega juba aastakümneid tagasi saanud nii palju kasu , kas või mäletame seda , et mis toimus peale ABBA võitu , eks ju , Eurovisioonil , läks kogu see muusikatööstus nagu nii-öelda noh , tegi oma rahakotid ja uksed lahti ja riiklikult anti Rootsis muusikakoolide avamiseks väga palju nagu raha ja toetust ja inimestel igas hetkes süstiti seda , et olge tasemel ja me jõuame selle oma tööga nagu maailma , et noh , täpselt sama peaks ka Eestis tegema . ma väga tänan sind , Sven , selle jutu eest ja ma tänan sind , et kas ma võin paluda , et meie seda sinuga intervjuud jääb lõpetama , see sinu uus lugu , me kõik jääme vanaks . selle loo taust , mida ei ole veel lauldudki . jah , niisiis , Sven Lõhmuse kõige uuem lugu , Me kõik jääme vanaks .